la conclusion en hébreu. Adoni Anassi, Ani Shuv Modelecha, Al Shebata Hayom, Zeu Bitul HaYedidut HaAmuka, Vela Kesher HaEtan, Ben Shtei HaMedinot, Peri HaRepublika, Shel Tzarfat, Peri Medinat Israël, Peri HaYedidut Ben Tzarfat l'Israël. Vive la France, vive Israël, vive l'amitié entre la France et Israël. Merci à tous. Monsieur le Président, merci. Madame Valérie, chers amis, באמת מצטער לשמוע על הכוונה לקחת אותו אחרי זמן כל כך פורה שבו מילאת את תפקידך כשגריר צרפת בישראל. Ikaine, Yézidine יקרים, une période si riche et si extraordinaire dans les relations entre nos deux pays. היית שגריר מעולה וידיד נפלא. אתה מישראל לא תיפרד, וישראל לא תיפרד ממך כידידה שלך ושל משפחתך. Vous avez été un excellent ambassadeur de France en Israël. Vous avez été un grand ami d'Israël. Et ne vous inquiétez pas, vous ne quittez pas Israël. Et Israël ne vous quitte pas. שמעתי אותך מסביר את הגיונה של ישראל. חשבתי, יש הרבה ישראלים שיכולו לעשות את זה כל כך טוב כמוך. אותי תמיד שכנעת. Je vous ai entendu expliquer la logique intra-israélienne à des tas de gens. Je dois vous dire qu'il y a peu d'Israéliens qui sont capables de la comprendre et de l'expliquer aussi bien que vous. En tout cas, vous m'avez profondément convaincu. אני רוצה להוסיף, הבאת כאן את הידידות הצרפתית החמה, העמוקה והתרבותית ביותר שנציג צרפתי יכול להציע במדינת ישראל. Et je tiens à ajouter que vous avez vraiment amené cette amitié à des sommets d'échange, de profondeur, de culture. Je pense que vous avez amené une représentation extraordinaire de la France, mieux qu'on ne pouvait jamais le souhaiter pour Israël. קשה להיפרד משגריר, אבל לא ניפרד ממך כי מידיד. אני מקווה שאתה תראה כאן בישראל ארץ ידידותית לך ורעייתך על השנים נפלאות, שבו מילאת את תפקידך בצורה כל כך מרגשת. Et donc, monsieur l'ambassadeur, même si vous quittez l'ambassade, l'amitié restera. C'est une amitié forte entre vous et nous, avec votre épouse et vos enfants, où que vous alliez, vers où que vous continuiez, cette amitié perdurera. ראיתי הרבה עניינים דליקטיים שאתה היית צריך לעסוק בהם, ועשית את זה בצורה כה חכמה וכה יקרה, ששוב, תודת המדינה ניתנה. Il y a eu des sujets tellement délicats et tellement compliqués que vous avez dû résoudre, et vous l'avez fait avec une telle intelligence, avec une telle sensibilité, que vraiment, je tiens à vous remercier au nom de l'État d'Israël. הסופר סיפאי מותר למחוא כף. Je pense qu'on peut applaudir effectivement. הסופר הגדול לפס תיאר את פריז במילים הבאות. ומי שבא לפריז נדמה לך שהוא בא למסלול המראה, עוד מעט העיר תעוף למטה. אבל מי שמתאר ברחובות ובכיכרות רואה שפריז נטועה חזקה על האדמה. בצרפתים יש באמת שתי התכונות האלה, כנפיים שעוד מעט עומדות לעוף וקרקע מוצקת ויפה שלא נותנת להם להיפרד מהמציאות. Le grand écrivain Lapace décrivait Paris
comme une ville où on a la sensation constante que cette ville, dans un instant, va décoller pour s'envoler. Et d'un autre côté, quand on se promène dans les rues et sur les places de Paris, on sent combien cette ville est profondément enracinée dans son sol. Et les Français, eh bien c'est ça, ce sont des ailes déployées qui les appellent vers le ciel pour décoller vers des choses extraordinaires et en même temps un profond enracinement qui leur fait bien comprendre la réalité. כשאני עובר ברחובות תל אביב, אני רואה את הנוער מפגין, העם דורש צדק חברתי. אני חושב שזה משק כנפיים של המהפכה הצרפתית שאנחנו מציינים הערב. Et quand je me promène dans les rues de Tel Aviv et que je vois ces jeunes scander « Le peuple veut la justice sociale », eh bien je sens le battement des ailes de la Révolution française qui bat ici, dans nos rues. כי באמת צרפת הביאה לעולמנו את שלושת היסודות הנהדרים האלה של ליברטה, אגליטה ופרטרניטה, שאפשר לתרגם אותם לשונות אחרים, אבל התוכן נשאר תוכן שיש בו שאר רוח ותקווה. Et effectivement, c'est la France qui a donné au monde ces trois bases extraordinaires de liberté, égalité, fraternité. Ces trois mots, on peut certes les dire dans beaucoup d'autres langues, mais c'est dans leur contenu qu'ils donnent les grands esprits et l'esprit de liberté du monde. היו בחירות בצרפת, והנשיא סרקוזי הפסיד בהם, אבל לא הפסיד את הוקרתנו לו כידיד ישראל. תמיד נזכור את הידידות הזאת. Il y a eu des élections en France, le président Sarkozy les a perdues, mais il n'a pas perdu notre amitié. C'était un président très et toujours ami d'Israël. אני זכיתי גם להכיר את הנשיא הנבחר, הולנד. הכרתי אותו, שעבד בלשכתו של מיטראן, ואז ראיתי גם את הידידות, אם כי הוא יותר התמסר בענייני פנים, אבל חשתי גם את הידידות שלו כלפי העם היהודי וכלפי מדינת ישראל. J'ai eu aussi l'honneur de faire connaissance du président François Hollande. Je l'ai connu à l'époque quand il travaillait au cabinet de François Mitterrand. J'ai vu leur amitié, mais j'ai vu aussi à l'époque l'amitié de François Hollande envers Israël et envers le peuple juif. ברשותכם אני רוצה לשלוח לו ברכה מקרב לב מהמקום הזה, ביום הזה, בחג הזה. Et avec votre permission, je voudrais d'ici le féliciter et lui souhaiter courage d'ici, en cet instant, en ce moment, avec vous tous. אם אני אמשיך על הדמיון הזה בין הכנפיים ובין הרגליים, אני יודע שאירופה עוברת עכשיו משבר כבד, ויש הרבה אנשים שהתייאשו מעתידה של אירופה. אני חושב שביניכם אני אולי היחיד שהכרתי באופן אישי את ז'אן מונה. נפגשתי איתו לפני כ-60 שנה, הוא הסביר לי את הרעיון שלו על אירופה המאוחדת, אירופה של פחם ופלדה. הוא אמר לי, אני מציג את זה כרעיון כלכלי, אבל החזון הוא מדיני. ואתה תראה שאירופה תתפחד, והיא תדע תקופה שלא ידע קודם. Eh bien, si je continue avec cette image des ailes et des racines, eh bien, vous savez que l'Europe traverse en ce moment une crise qui est fort lourde, une crise qui désespère beaucoup de gens. Alors, je voudrais vous dire ici, ce soir, que j'ai connu personnellement Jean Monnet. Jean Monnet, il y a 60 ans, qui m'a exposé son idée sur cette idée de l'Europe unie autour de l'acier et du charbon, cette idée de créer une union économique et puis politique, et l'Europe a pu ainsi effectivement connaître ses plus grandes années.
מי שמסתכל אחורה, רואה שמאז שאירופה התאחדה, כמעט לפני 60 שנה, לא הייתה אף מלחמה אחת באירופה. אירופה שבמשך אלפי שנים היו בה מלחמות אחים, התקפות, שנאות. מאז שאירופה התאחדה, אין בה גבולות, יש בה קשרים. שעליה, על הקשרים האלה, עובר הדור הצעיר, לעולם של שנאה, לעולם של תקווה. Eh bien, quand on regarde en arrière, finalement, depuis cette union entre les pays de l'Europe, il y a plus de 60 ans, l'Europe n'a pas connu de guerre. Cette terre qui, pendant des millénaires, a été déchirée par des guerres fratricides, des attaques, la haine. Depuis cette union des pays européens, il n'y a plus de frontières entre les pays, mais des ponts que les jeunes de tous ces pays de l'Europe peuvent traverser pour coopérer et travailler ensemble. במלחמת העולם השנייה נהרגו 34 מיליון אנשים. 34 מיליון. צרפת שילמה ביוקר רב, הרבה צרפתים חלקו להם את הידיים ואת הרגליים, בשעה זאת לא ידעו איך לעשות פרוטזות, ואני מצרף גם את הנכים. קרוב ל-70 מיליון קורבנות היו במלחמה הזאת, יתומים, אלמנות, משפחות פצועות, ארץ פצועה. אבל כן, משבר כלכלי, כל הכבוד לו, אבל עדיף שלא תהיה מלחמה. אירופה היום נושאת שלום. Eh bien, vous savez, la Deuxième Guerre mondiale a fait 34 millions de morts. En France et partout ailleurs, le prix a été très lourd. Des gens qui sont restés handicapés à vie. Et si l'on prend en compte les handicapés, les veuves, les orphelins, il s'agit de 70 millions de victimes au lendemain de la Deuxième Guerre mondiale. Alors vous savez, la crise économique, certes, mais n'exagérons rien. Et n'oublions surtout pas que l'Europe porte en son sein la paix. אני אומר את זה גם אצלנו, המאמץ העליון צריך להיות שלום, אין תחליף לשלום. Et je le dis ici pour nous, ici chez nous, la paix doit être le sujet de tous les efforts possibles. Rien ne peut remplacer ou surpasser la paix. שתי הבעיות העיקריות העומדות היום לפני ישראל זה כיצד למנוע שנשק גרעיני ייפול בידי האיראנים. הדבר השני, כיצד להביא בכלל סיכום את תהליך השלום בינינו לבין הפלסטינים. Israël s'affronte aujourd'hui à deux problèmes essentiels. Le premier est comment empêcher que des armes nucléaires tombent aux mains des Iraniens. Et le second est comment conclure enfin ce processus de paix entre nous et les Palestiniens. בשני הנושאים האלה יש לנו תמיכה של אירופה ותמיכה עקבית מאוד של צרפת, שאני רוצה להודות לה על כך, מבלי לשכוח שבימים הראשונים של מדינת ישראל הייתה זו צרפת שהתייצבה לימיננו ואפשרה לנו לרכוש נשק כדי להגן על נפשנו. Et autour de ces deux sujets, nous bénéficions du soutien de l'Europe et tout particulièrement de la France. La France que je tiens à remercier pour aujourd'hui, certes, mais sans oublier non plus les premiers jours de l'État d'Israël. Ces jours de difficulté où la France était là, aux côtés d'Israël, et a permis à Israël d'acquérir des armes pour se défendre. זו הסיבה שאני כל שנה מקפיד לבוא בחגיגת הקדוש יהיה כאן ולומר תודה לצרפתים על הימים ההם ועל התמיכה היום. C'est la raison pour laquelle je viens à chaque 14 juillet ici à la résidence de France pour dire merci à la France pour ce qu'elle nous a apporté alors. Merci à la France pour ce qu'elle fait aujourd'hui. עכשיו אתה גם מתקל אותנו עם תוכנית תנותית ועם שפים טובים. אלוהים, לא צריך להגזים.
Et alors en plus maintenant, vous nous accueillez avec un programme artistique, avec des grands chefs. Attention, attention, vous exagérez. אני רוצה בשם כולכם להגיד vive la France, vive l'amitié entre la France et Israël, vive à la paix. Annonce enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans les campagnes muger ces féroces soldats. Ils viennent jusque dans vos bras, égorgez vos fils, vos compagnes, aux armes citoyens, formez vos bataillons, marchons, marchons, qu'un sang pur abreuve nos sillons. Marchons, qu'un sang pur abreuve nos sillons. Merci. Et Archav à Tikva. La Tikva maintenant. Amen.